gorír. Eçé RSO hodún, RSO, RSO, RSO. RSO ye bóle nam bodoli diyé. Ki RDF? Accá. Te nam bodolilé bóli tará koumor support faibo néki? Añár hotá óilde Ruáingga koum en hoitó uggúa. Ruáingga koumor bútore honó Ruáingga koum duwá nái. Tóile taráttu ek part ói baade, ek part ói baade tará ek part loiyóre táki. Ek maar fuaindór nang gorí táki. Tará zodi ére jihad goittó, cúndor goríyore añárar ARSAr báiyaindór fúañti miliyóre tará zodi jihad goittó, tará support faitó, tará support goittó, fura koume support goittó. Maincé buzító de hondilla hálas, RSO alhamdulillah mili giyé goi, ARSAr fúañti miliyóre cúndor gorí larái gorér hoiyóre fura koume tará support goittó. Toi tará cádaran ehónor mazé hoó diyóre ziyán zaga cáñzaiyé, cáñzaiyé de, cáñzaiyére hotá hoó de ín foijjonto ítarare no manar. Kiyólla hoilé, ziíne larái goríbo híine, larái gorér híine, murabutottu táiyore híine héçe moidan banaiyóre baade híntu táiyore hotá hoó de asé de. Toi ítara cúndor goríyore añzai mazai baade ítara dec faiyé fán gorí, gorí añzai mazai eruwa. Baade híntu táiyore hotá hoó de ítarare hone support goríbo de, eé? Ítarare honó moór mari giyé, ítarattu bandor onnar les asé. Ín les ola manúic. Ín les ola manúic, ín zettór mol óibo goi, eçé ín beggún les ola. Ínottú les asé, ín kene Mog bagir uzu ói zagói, kene decólla jihad gorér buli hoiyóre nam dibo ói táke, kene nam bodolór. Ín de honó hoán sambaraiya Mogónnan manúic, eé? Eçé moloi asé hoddúr no niya. RSO mazé bóle eçé moloi asé uwá. Dari durale ene moloinnan, ene surot turot héndilla mikká lage. Lakin tarár bútore zedin manúic maijjé, te tará ya ze, zibá tar loiyóre soler, ze tar loiyóre soler tará, híba itará de Arkanor zominor mazé golile motor itará mori zaibo de yián dahá zar de. Itará Mog loiyóre no faribó. Itará zikká zikká mara háibo de kiyólla itará kotol goijjé de manúic. Itará kotol goijjé de tolla. Itará kemor mazé kotol goitté giyé, itarár kualor mazé hono hon endilla moór fori giyé de, itarár kualor mazé tikka mazé uggúa zibá moór asé, íba kualot foijjé. Tóile ítara dec no fai de, ítarar hañde hañde kualor mazé moór aigiyói. Ki ek fúilla dui fúilla endilla san, endilla kualor zot, tekkar zot, héndilla banai féla dua. Toi manúic uggúa zeddúr háñçe, héddur háñçile íbar dam táke de, íbar baáre zodi háñçile manúic íbar honó dam no táke. Te ín aijjó foijjonto ki ín obosta aigiyé ya? Kene Mog bagire support goríbo, kene ARSAr bonnai goríbo. Toi ARSAr bonnai goillé ítarar izzot zaibo de yián ítara hoi no fare. ARSA loi bazile ítarar izzot aró mikká lami zaibo de yián ítara hoi no fare. Te etolla hoidde, ín manúic uzu óibo de mote. Ekkán cúkuriya gorí manúic beggún ettefakor dairar mazé aiccé de yián. Decór ekkán azadir kúcbu héndilla ekkán ar ekkán hotá dilor mazé asé de hondilla hoilé. Bangladec azad óite 20, 30 lak ne hodún foijjonto manúic moijjé hoó. Toi okto íba mazé azad óibar cómot ítara to Awami Lig ar BNP no accíl to, beggún ek dol accíl de to. Ítara zogde jihad goríbo. Inor kualor mazé óite, átot óite, théngot óite beggúla sainda fori giyói, mane sainda RDF hoi nam dibar, toi sainda RDF. Tóile ítara hoçé roiyé dec, hoçé roiyé jihad. E átiyar húno hañdot loile áñçi áñçi, áñçi áñçi, dahá za de no niya, Facebook ot saiba ne, YouTube ot saiba ne, ze hono mikká tarare ekka ekka, tara honto giya tuno meçi façi neile bangori ekka ekka dahá de. Meçi façi neile bangori ekka ekka dahá dibo de, bade átiyar ki hañdot loile ere ekka bade ekka dikka áñçibo de. Te honókkanor mazé uggúa Mog maijjé dé nái, kene Mogor uzu ói zaiboi. Te tará to kisím kisím ítara surot ókkol bodole. Toi ítara honó larái goríbo dé, koumolla ham goríbo dé, yían honó noó, jehátor nam loiyé dé yían ítaralla, jehát bóli hoiyére kede nam lodde yá. Íin ítarattú beci guná óibo. Kiyólla ítara híinolla kiyá noó dé. Ítarattú híinolla kiyá hoité ítarattú ARSA loi baza foribó. ARSA loi bazi, tarár koumor soport aní, tará uzu ói giyé dé endilla, célantar ói ARSA loiyóre, cúndor gorí, maincé hodó ek patot bát hái hodó, héngoríyore rasta loiyóre zade óite gele tará decó faibó. Allaye razi óibo yíanor mazé, fura koum ó ítarare saiyóre razi óibo. Ar íinor fisali ziín niki lidar, feidar, geidar, endilla endilla hodún asé yá. Toi ar híin ó honó ar giya decór azadir babute híine honó kessú nozane. Toi híinor mukór mazé asé dé ki, oçé eén goijjí, eçé eén goijjí, oçé ham óiye, eçé ham óiye, ham gorír, beca beci ham óiye, udin fúna za dé, udin ham ó dé, honókka lore dé dahá no za. Toi Ingilíc hoó dile dé honó honó ene baade nabazé uwa Ingilíc hoó dé, macállah. Ingilíc beci cúndor gorí zane. Toi Ingilícor mazé mane ki, íin hoóiyoré hoddúr mumikká zai faribó dé, ítarar hakikot ki yían, lakin ítara yían nozane. Toi iínor zoriya mane ki Yohúdi Nasara ókkol ziín Mog Buddhist asé, iíne añcibó dé, ítara dekí dekíre, ítara sai saire, iín bóle lidar ki gorédde, iíne bóle ham gorédde. Toi Moge sebok cíkadde, Ruáinggare Moge sebok cíkadde híin Ruáinggaye hoói no fare. Toi Mogor eddur foijjonto añára Ruáinggattú ahol nái. Kiyólla hoilé Moge NUG buli hoiyóre fura duniyar mazé siné dé héndilla goríyoré lidar banai, baade ítara defense force endilla, Mog army ókkol banai. Tóile ar Arkan óiye dé añárar, Arkanor lokop íba diyóre army huá foittó dé añárattí. Ítara toratori yíanot faiyóre ítara nam di félaiye, kiyólla salaki goríyoré. Tóile hé zagar mazé te nam yían honó añára loi no fari. Te añára eddur foijjonto mane ki bekor hálotor mazé giyé dé kiyólla. Tóile añára ziín lidar feidar asé, híin ettefak no tákon zoriya, híinor fisali hakikot nai dé tolla. Híinor fisali zodi hakikot táito, añárar goi yó mane beci mozbut mazé zaito goi dé, Mog bagir uore zaito goi. Te rasta íba ítara no far, rasta íba hon rasta loi, hon rasta loi zaile añára dec faiyum, hon rasta loi zaile añáralla faida óibo. Ítara faida no sar. Aijja, ítara cúdu Mogor dhula boibólla bóliyore, Moge zeén hoó, fúnibolla bóli tará yían sairiyé dé. Ehón Moge zodi ekebare miçá dile motora, híin beggín Moge zodi kessú thiañ diyore kessú miçá de, beggín Mog bagir uzu ói zaibo, lidar feidar híin. Toi thiañ híin loiyóre ehón manúic ettefak óiye ehón lad diya. Híinoré foijjonto mane thiañ, haré haré thiañ diya foré dé endilla thiañ di. Zeén niki dec no fa fán, tará dhula bone fán, tará zeén hoó fúne fán, héen gorí félaibo. Híin óiye dé endilla híin, híin beimainna koum. Híinor bútore iman táile hoddúr táibo. Héndilla, héndilla insán. Toi ítara yián no báfe dé hondilla hon rasta bái zaile añáralla faida óibo. Mozbut fóoc añáráttu ARSA le kín asé. Mozbut fóoc. Duniyai siné dé endilla fóoc. Gogelot maille óle ot faiba. Gogelor mazé ehón ARSA hoó dé ki fusár loile Gogel foijjonto hoór. Toi eén uggúa mozbut fóoc tákiyóre íbar, íba guijja dóro. Aga ziín asé, aga iín, iín loiyóre bonor nái. Ítara hoó dé hondilla 24 gónta añára loi milo gái, añáráre soó gái, añára ki gorí soó gái, añára loiyóre baade ham goró, baade rasta uggúa lo, duwá tinó rasta no goijjó, ítara 24 gónta hoilé híin fún óiya nái, fún edde nái, háli ki zar bote te fath gorédde. Te éçe aró lidar basé, lidar asé dé none, 500 lidar dé banaiyé. Halas, 500 lidar íinoré tuáñra beggúne aros goró dé hondilla Abu Ammar Jununire neelai dibolla. Zedún ARSAr báiyain asé beggúne neelai dibolla. Tuáñra híin aros goró. 500 lidar híinoré muúntu diyóre ítarar hotá duniyaiye loibo, ítarar hotá Bangladecór hókumote loibo. Eén hoó dé none. Te Ítarar mukóttu kiyólla aijja uçíyoré hotá yían no neler, añára ibáre sai, añára Abu Ammar Jununire sai, hotá yían kiyá no neler? Toi tarár mukóttu endilla meédiyat óite agagura hotá yían neelibó buli añára acá gorír. Bálagan tará goríbou buli añára acá gorír. Ói tará rifúzir kemfólla uiththé. Tará rifúzir kemfór mazé ar fura duniyair mazé Abu Ammaror saá de yían ítara hoói fare dé roni. Te Abu Ammarolla hotá hoibólla, giyoríbolla, ham goríbolla, hítararé hoóna tuáñra, ze honókiya hítararé hoóna. Híinde nogorór, bála ham híinde nogorór. Toi iín dec foón añárar koume bicí deri asé. Ó zodi mehénnot goróya, mehénnot gorá táibo, toi dec foón bicí deri asé. Báfito sailé. Toi kiyólla aijjó manúic sóiyi nái dé tolla Allaye maincór mon buzíyoré dón de hoódde. Añára cún-cún duk faidde noó, añára Ruáingga koum cún-cún duk faidde noó. Allaye mon buzíyoré añáráre eddúrot ainné dé. Tóile noóile honó añára honó hom dami koum de noó, bicí dami koum. Lakin añárar ahlak adob íba loiyóre Allaye añáráre eddúrot félai diyé dé. Te hétolla fottí ki buzíbolla, fottí bái ainde buzíbolla, buzíyoré edduar bacónda noóibolla. Tóile hon torika loiyóre añára dec faiyum de rasta yían siníbolla. Te fottí báiyoré hoóa zar, Allaye beggúnore hedayet douk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.